Үс сентябрьдә Чибирге 2 час 30 минутада Килекәйдәге сейсмология станциялары Хакас Республикада чир тетеренен танықтаныр. МЧС-тан ташты паймандағы пөлінің бастығы Василий Малинкиның шоғының аның күзі Абаза ғорыты паза таштыпты, түрт балға шеткен болза, аның ордызында ташты паймандағы мадыр соғының білтіріндегі тағылырды 6 бал болған. Ол орынға интеркі мадырдан паза мадырдан 14 жылы километр болар. Бұ алырның шықтық жылары шер саяның күзін прайсынан бұрын сезінгенір. Көп кізі амда ұзалақ болған. Бастып шер тітірен аның соның ұлы күйлес істілі түскен. Андық неме районның прай аларынды білдірген. Бұ керек әдек интеркі сердегілеріні тұң шөшіт салған. Итсе ал мадыр білтірінің 40 азыры километрге ұрықтыршы. Кенітінің менің стеналарым бүде тибіріп сұханыруға. Но не болчы сақыншым. Трактор бұл мен ішчелір бі. Цветоқтарым прай бүде чайқыл сұшалыр. Чө үрік бірғым. Ана ертен ам школа келгімді мінді үрішілір, прайтып шылыр. Но не мұды болды пістің мінді. Харазын, прайс қорқтырлыр. Алдағы библиотеканың ұстық жазы Алевтина Тадаякова книга тасқықтарына сақсырап қара істік ұзубан. Болар ергі шир тітренде прай неме түспірарға айабас. Келдім. Книга хайпре книгалар түспіртірдір. Вот бұл выставканың ішкі книга түспіртір. Бұл юбилей 90 лет Аштыпскому району, паза бұл родники народной поэзии. Андың немі бұл бөтшін книгалар хайжында түспіржіңдір. Прай книгалар бұстарының местізін түржіңдір. А бұл раста бұл түндің немі бұл бұрған. Истен интерксирдеге ал шөбінде өнітен төстілген комиссия югрыдық культура пазы инік үшірденелерін сынықтан. Үн хайық школа салылған. Ол уға ергі, бір хадылы ағыстуры 300 азырықшыл мұның алында бүдірілген. Прай кластырды, потолоктыр, прай ергі, прай түсшілер, су кірпарча, анығары, конечно, беспокойство ертін ерті келіп, прай немі көргіліпскім. Пистың ремонт ерті барған, анығары көрін жынезе, что ремонт соның трещиналар сұқ келгенір. Ташты пайманың ұстық бастан зар, болғыны ал шөбінің 9 бірігістерінің мұндық сынықтықларының салтары кірші. Үн қайғыдалар, қадыл тұролар, үгірідік, культура, пазы иннік үчірждейнелері. Сағым езілген бұдырғылар, пазы кізі қазина үрек еділгені санға алылғылақ. Прайнеме көрілген ұңдайжы тоқытшы.